ছবি তারা আছে, দেখা যাবে। আদারওয়াইজ যদি না করে আমি ক্যান্সেল করে দিব, হ্যাঁ? আমাদের এই, ঠিক আছে। Swkangni tongmung khe twi phaido. Twi phaido. শ্বশুর কই, শ্বশুর? হ্যাঁ? শাশুড়ি? এবং এক কাম করেন, আপনাদের আপডেট কনফার্ম, আপনারা দোকানের মধ্যে রেখে দেন। না, না, অ্যাকচুয়ালি একটা আছিল, আমি মানে জেরক্স কপিটা লাগাইছিলাম। এটা রেখে দেন, আদারওয়াইজ আমাদের একটা এখানে সেক্রেটারি আছে না? হ্যাঁ, চিনি, ফাইন্যান্স চিনি। হ্যাঁ, ওকে পাঠিয়ে দেন। এরপরে ফাইন্যান্স অফিস থেকে দিয়ে দেওয়া আছে, হ্যাঁ? আচ্ছা, ঠিক আছে। তাহলে তবু আপনারা দোকানে রেখে দিন। তুমি করছো না, না, আচ্ছা, সোমবারে, সোমবারে আগে দেখা হবে। সোমবারে। তাহলে নোটিশ পাঠাবো। আমি করেছিলাম স্যার, 2000। কি দোকান এটা? সেলুন স্যার। নাম কি? কমল সিং। কমল? ফোন নম্বর কি? কমল সিং। আচ্ছা, ও অভিজিৎ দেব, ফোন নম্বর। ট্রেড লাইসেন্স আছে? আমি কাগজ সরকারি অভিজিৎ দেব। না, না, আমার কাছে তো নাই তো। ঠিক আছে, তাহলে আমি করছেন। ST ni alada, SC, OBC. Actually, Khumulwng sub zonal under o je area bisingo je business khenai rok, borok ni thing trade license properly tongde tong kwrwi abo chwng check khenani nokhor laikha. Specially charta VC o chwng tini thangnani program khaikha, Madhobari VC, Poschim Borjola, amoni ulo khe Bisrambari, tei kaisa khe bo omo Radhamohanpur. Haipho watwi phaimani jora bebak cover khaimaya, tini NIT phaising thangkha, aro je pathor rungjak abo jaga bo thang naikha, hinkhe dukan, koyekta dukan bo naikha, hinkhe spot notice bo ri phaikha. Hinkhe ang uansugo tei bwskango je haching twi sanai aro bisingo bo thangnani nai tongo. Hinkhe tamo hinkhe aini elaka o bibhinno haching sa twi sai truck rok phai aro lama rok nosto khe paikha. Omoni bagwi obono bo ang mane strongly action lanani thangkho. Issue kheyama ang aini secretary rok hoite ang brano jano khe abo brang khaiya khe brano notice rinai, notice riya abo ang penalty issue khainai.